Josue Kapitulo 1, versikulo 9. Saan ko aya nga imbilin kin ka? Bumilig ka, kat umingel ka, saan ka nga agbutay, kat di ka mat agkulaya, tanihyuba at Diyos mo, at daking ka, iti sa tinuman at kabanan. Kaabsat, kin kakadwa. Ni Moises, idi iso, iti mangipat pataray, iti gobyerno, ti unag, ti iglesia, iti dayta nga panawin, nagsao ni Apo Diyos. Kat kunana kinkuana, bumilig ka, kat umigil ka. Dayta ti kunana, sanang to kinuna ti Diyos, agsipot ta si ka Moises, lumakay ka, ngangani ka, iti wangawangan, iti panagtanga, kuna niya po Diyos. Kat inayaban na ni Josue. Inayaban na ni Josue. Kat kuna ni Moises kinkuana, ti Diyos nagtimog kanya, nga siyak lakaya kon, nganganin ti panagpatingga, ti panagbiag ko, di tirabaw, ti daga, isu nga ibagapkin ka, sika ti kayat ti Diyos a pinili, nga mangsukat, amang ituloy, amang ipataray, ti gobyerno, ti iglesia, iti da ito, nga panawin. Isu nga piniling ni Moises, ni Josue, tamuna nga ti panawal, adu dagiti sumambal, ang kalamidad, ti kasasaad, ti panagserbi. Isu nga kinuna na kinkuana, nga inton tiyempo, nga mayawat kinka ti tulay, at dakumakin ka ti kinabilid. Taplon iti kasta dayta nga kinabilid, at dakumakin ka ti kinatured. Taplon iti maitudkin ka nga responsibilidad, nga mangituloy ti programa ti gobyerno ti iglesia, at da panagbaligi na. Nga isuday ito'y kunana diti versikulo 2 kakapsat, ni Josue nga adipan ko natayan, tumakder ka nga ro ita, kat balasiwan daytoy Jordan, sikakin isu amin dayti mabili, iti daga isu nga itid ko kadakwada, kadagiti amin, kadagiti matlaan, anak Israel. Nagpatinggan ti biyag ni Moises ni Tirabaw tinaga. Isu nga ti Diyos nakipatan, mat kini Josue, at kinunana, kinkuana. Tumakder ka, kat balasiwan, dahil Jordan sikakin isu amin, dahil ito'y nga umili tinaga isu, nga intud ko kalakwada, kadagiti matlaeng anak ni Israel. Amo ti Diyos, nga dakala problema ti may bakal, kini Josue. At da na nga kubar, iti daga nga inkari ti Diyos, para kadagiti Israel. Kat dagitoy nga nangakubar at da kadakwada ti gobyerno. Ngam
Nung ti Diyos nagtimog kat kunana pumalasyo ka. Taplon ti daga anay kari. Adagiti Israelita sa kadwang kunana masapul ang matungpal, masapul ang maitad, masapul nga maisubli, kat dagiti Israelitas isuda iti mang tagikwa, gapu ta iso, iti inkarik kadakwada, daita adaga. Iso managsao ti Diyos, kini Josue kakabsa. Nga adda kumakin kwa na iti pilag, kat adda kumakin kwa na titured, tay ti tiyempo, nga daita nga daga anay kari para kadakwada. Siyempre, adda naktan ang problema. Gapuna kakabsat kinagayan. Dahito iti mangipakita kin mangipanagnak. Nga titao nga si bibiyag iti rabaw tinaga. Nga saan nabay nga naturpos tilalang na nga manggunod ti lugar nga imsagana ti Diyos. Ado pailaan dagiti lasaten na. Ado pailaan dagiti lasaten na. Iso nga dito'y versikulo 5. Iti da ito'y alay prukunana ti kastoy kakabsat. Awan ti siya sinuman a tao ang makaagaw tukin ka kadagiti suamin nga alaal daw ti palagbiyan ko. Kasmat iti kaaddak kin ka, di kanto baybayan, ken di kanto panawan. Nagtimog ti Diyos. Nukas ano ti panagtimog ti Diyos idi kini Josue. Nga saan nanto nga panawan, saan nanto nga baybayan, isumat lang tinbagana kin Josue. Nga ni Josue kunana, pumilit ka, kat tumurod ka. Tanukas ano, ti panangaywan ko hindi kini Buises, kas tantumat lang ti panangaywan ko ka, kat ti kari ti Diyos kinwana, saan kanto apanawa. Madaydayaw ti Diyos ayayatan nakapsat. Dahito'y akinaimbag ti Diyos nga talgad iti piling iti simukat kini Buises nga iso ni Josue anang ituloy ti gobyerno iti Israel. Tapno inna birukan inna tuntunan ti daga nga inkare kadagitan nag Israel nga inakupar dagiti sabsabani. Ayayatan ang kakadwa. Iti da ito'y ngaldaw. Ti kasasad, tayumat, nga mati ka na ito'y ngaldaw. Saan mat, nga nakaskas na. No ado ti problema sa mangbay, kabayatan ti panpanag natin. Nga magyaman tayo, taagda ti sao ti Diyos. Ako na ti versikulo 6 ko na. Bumilig ka, katumigil ka, tasikanto timang patawid, kadagitoy at tao. Iti daga, ngayon sa patak, kadagiti amada. In sa patak, kadagiti amada, nga idid ko kadakwada. Saan nga napasama, iti panawin ni Moises, nga naisumplina, ti daga nga nakupar dagiti sabali nga tribo. Tapnon isumplina kuma kadagiti Israelitas. Saan nga napasamak na ita? Ngam simukat ni Josue. Ti Diyos intuloy na isuta kin rebel amausar kin maramat ni Josue. Tapnon ti daga nga nakupar dagiti aduma anay kari kadagiti Israel.
ni Josue isog mausar, tapnon maala na nga isuble din kariti Dios adaga apara kalakuan. Kaya't na nga sa uwan kalapsa, nga di problema hindi panawon ni Moises. Uray man, hindi panawon ni Josue. Ado ti problema, nga isuday ka ti problema, nga inulit ti Diyos kin ni Josue, kung na bumilid ka, kat umingil ka, tasikat si kanto, iti mangpatawid, tin karit adaga, kadagit ti Israel. Isu manak duduma kakapsa, dagiti anak ti Dios, nga mangibat pataray ti gobyerno dagiti umay asubang bay, at problema kabayatan, iti kaadada, iti naita apuso. Adda malagip ko kakapsa, na istorya kat dispet sa anak nyo, tatat ako sa red kat aramatan. Saan ko may aramat ng kadagituyan ng panahon? Isurday ito iti may sa lahi. Di pasama iti organisasyon tayo. Na ito'y kalusay kin David. 2010 nang ragiti problema. Aging gana ka nagito'y sa ampay alalpas. Hindi ka ba na 2011? Kuna ni Apo David, ang kumalipatan na yan. Miniting na kami, kaya isa na gusti. Kat kuna na, ti problema, dakal. Inayaban kayo, kuna na. Tatnon, ibagak ka na kayo. Ti sa sinuman, nga maya, nga pumanaw, iti, adda, manipod, kini David, adda waya-waya na, pagpumanaw. Kat siya sinuman nga agtalinaan, adda waya-waya na, nga agtalinaan. Kakapsat, tinagayan, iti kadami iti dayta nga tiyempo, may isa kanangad adal, kinangawat, luapay nga kastoy ti termino, ni Apo David. Kagda kami nga ministro, kalpasan, ti parang meeting na kami. Awan, ti pimbanaw, nudibat, nagtalinaid kami. Nagtalinaid kami, isilong nga po namin. Kat nagidagdagin, kalusay, kunada. Da kami tipugnaw. Kat nagidagdagin, ninabed sa andang kapundok. Dumtang, dinaglabas, abulbulan. 2012 kakapsa. Agda pastor nga umay agaplikar. Kunada kanya, sika pastor ta daga mat sika ti mag-interview kinkuana. In-interview. Anya ti panggagpo nga adda ka diti pastor. Isumubat na kayat ko kag lisensya. Ang makikadwa kada kayo. Kat adda ti under ni ako kalusay. Kunakin ko na, among natikon ko na, na ito'y nagrupo ti aday ti diyang ni David kat saan nga pugnaw. Tatta kayat mo maumay, ang aplikar dito'y, di ba'y maibilang kanton nga saan nga pugnaw. Ang tangad-tangad. Isu nga sa uwag na ito'y nagpanunod ka. Nung kayat mo nga maibilang ka nga saan nga pudno, dito'y pag-aplikara. Ituloy mo, ngam no saan
maawagan ka na saan apugno, saan mo nga ito. Ayayatan ng kapsat, naglabas ti bulan, naglabas ti bulbulan, sa anin ang nagsubli. Ang mo tayo, kapsat, ano dagiti, napasama, kada kami nga nagtalinaan, iti dahi tuwing nga grupo. Ado nga sao, ado dagiti pang babala, ado dagiti pang ngikito, ngam kadagiturin nga daw kakabsat tinagayan, ibagak kada kayo, adon dagiti ang subsuble, kat adda pa yun dagiti nakasuble, nga adda nga pimanaw, iti daytoy nga grupo tayo, nga dati kalusay nagsuplidan, iti silong tayo, paimod talagiday, nagsuple, isuda ide, dagiti mausar nga natural, nga mapan mangkikiktot, kadagiti membro, kadagiti iglesia, kinti ba pastor, adwa tayo pa yun, dito siksyon. Kitaan niyo, tibanag ang napasamak kakabsat tinagayo. Nagsuplida, nga ininto nga idipin manaw na ibagbagada, nga ti pinanawan dapat saan nga puto. Kakabsat tinagayang tinaytoy nga daw. No daytoy tinaramid nga himplo nga pagtuladan ni David. Iti tiyempo nga umay, iti dagdal a problema. Punakmat iti daytoy nga daw. Kakabsat tinagayang. Nga no ti may sa nga tao kat kayat na ti pumanaw. Iti daytoy nga iglesia at kawaya-wayana. Pumanaw. Ngam laglagipon tayo, kakabsat tinagaya. Sa dino, kayan tituron, ng ijay kat adaulan, ijay kata sa bali nga turong, awan tungatan ti ulan. Dahil tadi panunutan tayo, nung pumanaw tayo, at patangga tayo kaya, awan ti problema, kakabsat. Santo ti mauding nanalda, ibagbagang nga dakas na, ibagbagang nga Buddha, ibagbagang nga isuda kat kastoy kat katay, baka ti mauding nga daw, kat agsuplikan tumatay, abirukan, day-day ibagbagang ini na saan atutlo. Ay ayatan, nakabsat, pinagayan, nuapay na kastoy, di ko nati Diyos, mani kinni Josue, nga adda kumakin kwa na ti kinabilag, adda kumakin kwa na ti kinatured, tatlong tinakasta, sanggun na, dagiti agong nga problema sa pagbahay, kabayatan iti, parang ituloy na tituray, iti nasyon nga Israel, gapuna kakabsat tinagayan, nagkariti Diyos, at inunana, saan nang to apanawan, saan nang to abaybayan, titaw magtalinaan, no ti Diyos na, kat iso ni Hiuba. Ang buyo, adda daya testimonyo, malagit ko daya ng retro, nagabudensyo, kung nalibatan na dyan. At dahil may, di balay, wala na. Nakayat na, ibagbaga ng mga pandagin kalusan. Nung tisumpat na, wala na, ti Diyos ko sa mga tao. Haan nga ni David, saan nga ni kalusan. Dahil ito'y kakabsat, iti sumbat ang napintas kin prinsipyo, dahil pilin ti Diyos kin Josue, akinunana nga adda kumakin kwa na ti bilag, adda kumakin kwa na iti kinatural, amang sango dagiti umay at problema, tablon iti kasta, nukas ano ti tarigagay ti Diyos, dahil dyan balikas akinunana saan kanto apanawan, kat saan kanto abaybayan. Uray matlang ti Diyos karagitoy nga lang, ay ayadan ng absat kastamat lang, dagiti agtalinay, saan nanto apanawan, saan nanto abaybayan. Isu nga ditoy, versikulo 7 kung na iti kasto. Basahin ka, isu na lang, abumilit ka,
kat umingal ka, unay, tapno tungpalan, nga aramidan, itikas ti mayalubog, iti suamin alintag ng wishes, nga adipan ka, inbilin na ka, saan mo apagpanawan, uray ti makanawan, uray ti makatigit, tapno agbanag kanto, anasayaat, ti siya sinuman, apapana. Ayayatan nakapsa, ti tao nagtalinaay, iti sinong ti Diyos, lukas ano, ti bilin ti Diyos kini Moises, isumat lang ti bilin ti Diyos kini Josue, nga da kumakin kuana, ti bilin at da kumakin kuana, day tured, tapnon saan na kuma, apagpanawan, ti katigit kini kanawan, nga uray ti problema kat adda ti kanawan, uray ti problema kat adda ti katigit, agtalag kat agtalgad kuma, ijay Diyos asibibiyag, kapuna akinunana, kakabsat tinagayan, sa dinuman apapanam, saan kanto abaybayan. Sungay tinay ito yung aldaw, ayatan nakabsat. Ano na kati problema sa sumambay? Iti ka sasaat, iti panagbiyak tayo. Isong nga ti versikulo 16. Muna na ti kasto. Iti na iti libro ni Josue, kapitulo 1. Kahit idin simbong ba ni Josue, akin na. Amin. Nga inbilin mo, kada kami. Aramidin minto kat makamto, mapankamto, iuray, iti uray sa dino, apang ibaunam, kada kami. Ayayatan, akapsat pinagayan, isungbat na dipan ti Diyos, tinunana. Uray sa dinuman, ti pangibaunam kada kami, arabidin minto, apay, akapsat pinagayan, nga kastoy ti sungpat ti Josue, gapu tanagtalilaan, ijay bilin ti Diyos, kat inaramid na, ti pagribangan na, kakadwakin papagayam, saan nga nagputay, nga nangibaga ti kinaputlo, kat dagiti at tao, saan damot nga nagputay, apimbanaw iti sinong ni Josue, no dikat nagtalinaad da, nga timbulong kini Josue, kadag iti umay a problema, as sumangbay, iti panawan, iti panangituray ni Josue, ay ayatan agapsa. Ada, iti meeting le, iti January agapsa. Ada simangbay a problema manay, dito yung distrito tayo. Sinaludsod ko kadakwala, nagati Bisyalis. Anya tinaramid yaw. Yeah. Tapdon da ito yung problema. Kat masulban. Isungbat ta. Sungbat niya ako asistan. Anya kuma. Tiin kami sulbaran. Kat awan mo ti formal. Nga intud da. Nagpanpanunutak kakapsa. Anya ting kasulbaran, katawan mo ti formal, nga problema, apumanag, o siputan niyo. Kakabsat, kinagayon, sana nitang isaulo. Ang mga, nung nakita pumanaw, baka ti maud-uding aldan, umaydan tumutang agsupli, ang makipagpaka. Dahil ito isungbat, ipisyal, iti distrito tayo, nakabsa. Isu, nga itangal daw, nga dwag yung papagaya. Nusikat at kayat mo, ti pumanaw, awanon tado nga sao. Saan kang agsao, tamangan mo ti maudingal daw, kat agsublikan tumadla. Kanagituyin ng aldaw, ng absat dinakadwa. Ano? Nagiti mapasama, masaan tayo mapag-arupon. Kat adumot nagiti raso, nga ibagada.
makita kin magipanaglan. Nga ti agtulay saan nga makatungpal ti kayat ti tao. Haan nga makatungpal ti kayat ti tao. Dahil banag na kayat ti may sa katao sa aramidin na. Dahil magbanag na tao, haan namat nga kayat na isot aramidin na. Ang yat aramidin ang mga ituray. Ang yat aramidin ang mga ituray. Isang ako natin Diyos, kinuswe, katigit kinikalawan ko na. Di problema sa pangbay, di katigit. Di kanawan sa pangbay, di kanawan sa pangbay, di problema. Ngunti ko natin Diyos, saan ka nagputay? Nudigay, pumilit ka. Dahil tatin bati asao ti Diyos kinuswe. Isu nga nasubay nagtalinay ay ayatan na katsa kat dagiti at tao na adwakin papagayam dagiti nangadal kin nangusik da ito'y asursuro kin prinsipyo kay nawat nasubay iti Diyos nagbanag ang napintas tatigapuna ti kinanunungan da ni Josue gapu ta alay na dahil inkariti Diyos kada kiti anak Israel adaga ngay nakupar dagiti aduma kat ni Josue isot na ramat kat ni Josue adagin kuwan na ti bilag adagin kuwan na ti kinaturen kat nagpaligida kakabsat tinagayang apay nagpaligida gaputan ti Diyos kunana saan kanto apanawa ti Diyos titimulong ti Diyos tinangaywan, ti panangituray, Diyos. Isang gapuna nga itinaytoy ngaldal, ay ayatan nakapsat tinakadwa. Sabay, tadatayo kumakadwakin papagayang adda kung nagtiblisya. Adda kumakadatayo ti kinabilang, adda kumakadatayo ti kinaturay, nga tumulong amang sako dagiti nagduduma sumangbay ang problema, tatlon iti kasta, nukas ano ti panagbaligi, ni Josue anang ipataray ti gobyerno ti Israel, huray magta tayo, agbaligi tayo, babaan iti panagpaypaysa tayo, nga agtalinaan malikod iti Diyos nga iso nga impili na. Iti sumaruno ti na iti nga versikulo, subyan tayo ti versikulo 9. Kunana, di ka agputan. Di ka agputan. Pinatalugiran man ang ti Diyos. Ni Josue. Nga kinunana, kinkwana, di ka agputan. Ni Josue ubingpay. Basitpay, pinabanasad na. Ngang nakita ti Diyos, ti puso na. Nga napudno, kin matalag ng tinatawag na kasasad na makita ti Diyos na addakin kwa na iti panagama addakin kwa na iti panagputay addakin kwa na di lakay kasaan ko ang maramit ti matupang gapo na siyak kat may saapay na ubi nang nagsaw ti Diyos nagsaw kunanakin ko na di ka nagbutan. Dahil ti balikas. Isong nga ti Salmo Kapitulo 4. Salmo Kapitulo 34 kakabsat kastoy ti babasa. Binirbiro ka Salmo 34 versikulo 4. Binirbiro ka. Binirbiro ko ni Huba kat iso sinumbatan na. Kat inispal na kadagiti amin panagputputin ko. Ni Josue, binirok na ni Huba. Tadakin ko na iti panunot a panagdwadwa. Nga pinukaw na itang a panagdwadwa. Kaputa binirok na ni Huba. Babaan, iti kasasat asang sangwad na at problema. Kat maray dayaw ay ayatan nakapsat. Iti versikulo 1,
iti dayti matlaeng na libro kunana. Versikulo 1, iti dayti matlaeng na libro. Iti versikulo 1, iti dayti matlaeng na libro. Iti libro, iti salmo kunana. Agragsak kayo kinhiuba, da kayo asinilintag. Nagaramit, ti pan nakaydayaw, amay paay, itinalintag. Kuna ti Diyos, kadakwada, agragsak kayo. Nga saan kiti nga ti panagputay, nudigat panagragsak, tayo may ti problema, kuna ti Diyos, kadakwada, agragsak kayo. Iti aramid ti kinalintag. Dayta ti kuna ti Diyos kadakwada. Isumay ti daytoy nga daw ay ayatan nagabsat ti nakadwa kinpapagayan. Datay kumangag kuna mamati kinaanak ti Diyos. Iti daytoy agundaway adda kumakada tayo. Iti panagragsak. Taplon iti kasta ti Diyos ikan kanayon at umulong kada tayo maraydayaw iti Diyos. Iti versikulo 6 ko na nga, tuy nano mo a tao, iti Salmo 34, versikulo 6, tuy nano mo a tao, in case dinengag ni Huba, kat insarakan na, kadagiti amin, adukdukot na, tidakal na problema sa Juan Josue, may banggap, itindid ti Diyos a responsibilidad, dayday panangana na tidaga ngayon karina kadagit Israelitas. Ngayon, anya tinaramid Diyos ko, tuy nanubo tao in case, diningag ni Huba, kat insarakan na kadagiti amin, adukdukot na. Nagkamangkin niya po Diyos, kakabsat tinagayan, Nuswe, nagdawat kat nagkararan, babaan, ititulong ti Diyos, sinumpatan na, isungay nila ito'y ngaldang, ayatan na kapsat, iti versikulo 17, iti Salmo 34, unana, dagiti nalintag, nagikisda, kat tinanggag ni Huba, kat inispal na ila, kadagiti amin, adukdukot na. Iti na ito'y ngaldang, ayatan na kapsat, mabalin, nga adda kada tayo, dagiti dakkel nga sa lutsot ken problema ang nagdali, nga isut pakadukutan tayo. Ngam anyati ko natin Diyos, kapsat tinagayan, umpis kayo, kinihuba, kat insalakan na ina, dagiti dukdukot na, kat dagiti nalintag nagikis na, kat dinanggag ni Huba, kat inispal na ina, kadagiti amin, anong tukot na. Ay ayatod, ang kapsat, iti na ito'y naldang. Sabay, tada ito'y ginanamit ni Josue, iti panagturay na, kakapsat tinagayon, datay kumamit, gagkuna mamati iti na ito'y na iglesia. Tiyan yaman na problema, at nakumaka na tayo, dayday, balikas, ngayon bakit ni Diyos, nga saan tayo nga pagputlan, ngayon agkalar tayo, nga dawat iti Diyos, kat patyag na ti Diyos, sumpatan na, dayday kayat tayo, ang maramit kinmapasama, iti masakbayan, nga alda. Ituloy tayo, iti dayday, ang versikulo 9, iti Josue, versikulo 9 muna na, kapitulo 1, kuna na, di kamat agkunlayan, di kamat agputer, di kamat agsarap, wano, saan ka nga makito? Tati Josue, kapitulo 7, kakapsat, kinagayon, versikulo 19 kuna na, kastoy, nagdanag ni Josue, nagdamag ni Josue kinaaka. Luapay,
nga tigubat ijay ay kat naawak na. Kat niyakan isu tinang ipangulo tigubat. Kat ti Diyos isu tinang iwan karakwata. Ti Diyos tinang ibaon karakwata. Ngam no apay nga naabak na. Karabsat tinagayam nagdama Yoswe. Kinyahakan mo apay nga naabak na. Dito isumpat niyakan kunana. Simbong bat niyakan versikulo 20. Simbong bat niyakan. Sumbat niyakan ng nakabaso na iti Diyos. Apay na nakabaso iti Diyos. Ngamen tibilin ti Diyos. Kanakwada na soldado, yan yaman, akinabaknang, dagiti tagaan, saan da nga mangala, piratman, balidukman, ngunuan niya dalungdungman, tibilin ti Diyos, saan da nga sakit. Ngam natintar, kakapsat, tinagayan, niakan kadagiti pirat, natintar kadagiti balito, napintas adarungdong innala na daytoy kat indulin na manipod ijay pakarsuna kat Israel na abak na kat dayta tinason no apay aniluktalan ni Yosue kat nagsaludsod kat kunana sumbat niya akan nakabaso. Kapulaan ti pira, kapulaan ti balitaw, kapulaan ti dalungdong na interes na kakapsat tinagayan. Isu tinakabakan dagitan na ti Israel. Iti gubat, iti pananggunod da tinaga nga isu na inkariti Diyos para panakwanan. Isu nga, iti dayto ingaldaw kakapsat tinagayan. Iti versikulo 21 ko na nagtakawa ti dalungdong dua gasot asikla pera ken palito. Ti pinanawan na panangituray ni Yosue iti panakaabak na idyan gubat iti ay iti tsinto nga ti Diyos isang tumultulong karakwada nga ti Pangulo ang makirot gubat isunod ti nagsalumasin isungay ti na ito yung aldaw ay ayagan na kapsat sabay ano pumanaw tayo ti na ito na iglesia saan kumangagapo ti Perak saan kumangagapo ti Balito saan kumangagapo ti Dalungdong iti gapo ti pumanawan tayo ngam pumanaw tayo gapo tamarik na tayo nga itjay ikayan tayo kapsat kinigadwa. Isang nga ti versikulo 8 iti Josue versikulo kapitulo 8 versikulo 1 kunana kat ni Hiuba kinunana kinuswe di ka agputay kat di ka mag-agkulayaw ngam kumuyog kanto amin kumuyog to kinkati amin nakataw ti gubat kat tumakder ka sumangat ka ijayay kita ngayawat kunto itaibang ti are ti ay kat dagiti tattaw na kintingili na ken iti dagan agayatan saan nga pinanunod Josue saan nga nakikto iti pasamak ti panakabakda ngam binirok na tinuntun na no apay nga nabakda gayam ti Pangulo ti soldado nga isulyakan nagtakaw gabulan ka natintal kadagijay asaligwa isugayam ti gapo nga nakabakan da ngam ti Diyos saan nga napukaw itinamnaman na gaputan ni Josue nagtakder kat nagtalad kin Hiuba kat ti kariti ti Diyos kinkwana alaba dagiti tatta kat makitam to ti nagasgas daw iyawat kunto ti imam dagitoy nga tagaay kinkastamet ti daga nga isu nga inkarik nga dagikwan dagiti
Israelitas, isungay tinaytoy ngaldaw, ay ayagan na kapsat, yaman na gatibanag, makita tayo, saan kumang ay isot pagkakitutan tayo, saan kumang ay isot pagkumlayawan tayo, nagitipan panunod tayo, ngel, agsupli tayo ti Diyos, kat birukan tayo, luan niya ti kapuna, kat ti Diyos iso, tin tayo pagkamangan, kat ti Diyos isuro nanto, dagiti banag, ngayon tayo, aramiden, manaydayaw, idyamo, iso nga itinay tingal daw, saan tayo kuma, nga, saan tayo kuma, adda kuma kada tayo, iti kinabilan, adda kuma kada tayo, ti kinatuloy, kat saan tayo magbuteng, kat saan tayo makiktot, agtakder tayo, ngagtalinain, iti sursuro, ti Diyos apinati tayo, kat bamatya, nga ti Apo, bendisyonan na, ti tungkal baysa, kada tayo, naimbag, ngaldaw tayo, ay ayaten, akap sa palakpakan tayo, iti Apo.